Ini adalah belimbing wuluh. Belimbing wuluh sangat bermanfaat untuk bumbu masakan, masak ikan biar segar. Bisa juga bikin sambal. Dan manfaat untuk herbal, belimbing wuluh bisa mengobati batuk, yaitu bunganya beserta buahnya yang kecil direbus dari 2 gelas menjadi 1 gelas, diminum sehari cukup sekali. Akan menghilangkan batuk yang menahun. Ini adalah belimbing wuluh. Terima kasih. Rahayu, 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 dan semoga sembuh yang punya penyakit batuk.